Jonathan, can you check if Jacob is all lined up? His date that Yeah, it's lined up. It's good, Jacob. Get on your knees too after that. And do three times. Japc zaangv doh mienh, japc zaangv yangh jaax borqv jiex oc, nzuonx daaih domh nzoih oc. Mbuo jangx mbuo hungh oc, dangh mbuo diuc liuz, jangx mbuo hungh liuz yie mbuo zuqc ging dangh oc, gorx-youz doic. Wuov deix se jangx hnangv. Maaih hungh wuov deix hnangv jienv naaic bun mbuo daaih ganh. Mv maaih mbuox daaih ninh mbuo haih laengz nyei. Deix maaih jienv mbuox naaiv mbuo ging nzengc aqv. Mbuo naaiv baaix, mienh mbuox ninh mbuo, daaih hnangv ndiev naaiv baaix, juqv baaix. Liemh gen juqv baaix, juqv baaix, 10 dauh hnangv. Mienh muoz-doic, dongh mbuo haaix dauh dorh zeiv daaih bun jaa-fin wuov nor, mbuo dorh daaih zanc mv ndau bung oc. Yie mbuo mv ndau bung mienv deix naaiv wuov bun jaa-fin. Aeqv, dongh meih mbuo dorh daaih wuov mbuo tin leih gorngx zeiv wuov nor, dorh daaih maaiz maengc mbuo yaac an mv maengc mv zuqc. duqv guangc naaiv. Mv baeqc bung naaiv mbuo dongh mbuo oix ziangx jaax-fim haaix wuov dorh daaih mv bung oc. Mbuo taux nqa'haav deix mangc nyei nqa'haav oc, bieqc zuqc doqc nor, bieqc zuqc doqc nor. Mbuo wuov ziangx mv dungx zouv jauv oc. Cuotv bung yaac wuov, daaih yaac cuotv bung zueiz jienv haav, haav eiv oc, aengx maaih camv nzunc nyei. Meih wuov ceix bun ninh i dangh ninh daaih nqaang aqv. I dangh zorqv zorqv hungh bun ninh zorqv zeiv. Ok, mbuo yiem jienv, meih zuqc longx zorqv zorqv nyei. Ok, daaih ninh cuotv daaih nqaang bun meih. Yie maaih ziangh hoc longx, wuov 7 hlaax 12, geh mauz hnyangx. Ih hnoi yie maaih ziangh hoc longx duqv kuv ziangh hoc, wuov maaih norm sitv daaih duqv faaux naaiv gorngv waac buangh mbuo mienh muoz-doic, mv gunv daic hlo fiuv faix, wuov yiem go yiem fatv, laengz zingh gorngv mbuo daaih taux daaih mv baac gengh se wuov mbuo yaac maaih hnyouv nyei. Daaih taux cietv kouv betv kouv nyei nyanc hopv yienc daaih, wuov nyanc deix yaac maiv dorngx zueiz, guaih zuqc zouv lorqc nyei, guaih nyanc lo zouv daaih. Laengz zingh mbuo hnyouv ndaauv nyei, yietc zungv daaih caux jienv houc norm wuov miuc, mv baac haiz longx hnyouv camv nyei, jiex liuz mingh hingv. Meih mbuo aengx mv dungx nqemh, domh nzoih daaih caux jienv yie mbuo aengx yiem naaiv houc, daaih houc deix yie mbuo, daaih domh nzoih daaih nziaauc deix yie mbuo oc. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, daic hlo fiuv faix, yiem go yiem fatv, haaix ndau yaac baac duqv wuov laengz zingh gorngv mbuo, mv baac maaih hnyouv haic daaih liuz daaih wuov yaac daaih tov mbuo m'sieqv m'jangc fih hnangv nyei, yietc zungv tengx jienv daaih domh nzoih daaih yuangv houc, houc jienv mbuo domh nzoih maaih norm gorn liuz, loz-hnoi mbuo naaiv zanc naaiv maaih dauh diex daaih, ninh se daaih aengx haih tengx mienv zunh waac, zunh daaih mbuox mbuo Iu-Mienh sic nyeic fingx. Mbuo se zuqc domh nzoih dongh hnyouv dongh fiem nyei liuz, zaamv jienv norm miuc mingh, mangc gaax mingh gau hingv fu'jueiv faix wuov yiemc mbuo nyei haaix dauh nyei yaac zuqc wuov. Domh nzoih gorngv, haih gorngv waac se daaih gorngv deix mbuo mienh nyei waac, mv dungx nangc bungx guangc mbuo mienh nyei waac nyei jauv. Liuz yietc norm dorngx gorngv da'bien hnangv, yaac mv haih gorngv nyungc camv liuz wuov, mbuo yietc zungv wuov daaih, daaih se cing-gitv nzuonx yaac daaih baengh orn nyei. Mbuo daaih nduov nyei yaac duqv fuqv, nzuonx yaac duqv loqc. Nduov daaih yaac daaih mv daaih se nzuonx yaac mv daaih naanc. Dauh dauh kuh yiem kuh nyanc oc. Mv maaih domh nzoih maaih fing maaih zopv ziux jienv yiem naaiv. Daaih nduov, daaih mbuo dauh dauh yaac nduov, dauh dauh maaih baengh orn. Liuz, domh nzoih yiem longx oc, mbuo yietc zungv domh nzoih maaih fing maaih zopv ziux jienv yiem longx nyei, kuh yiem kuh nyanc njien-youh nyei. Maiv se maiv naanc mbuo ih zanc ih hnoi naaiv, mbuo aengx borqv liuz domh mienh ziouc zaangv aqv. Liuz mbuo corc horh zuiz mingh hingv, dauh dauh maaih fing, dauh dauh maaih zopv ziux jienv, dauh dauh kuh yiem kuh nyanc njien-youh, dauh dauh njien-hetv taux mueiz, maiv se maiv naanc. Haaix dauh mingh ziouc bung bun gitv, baeqv bung bun leiz oc. Yaac maiv gorngv nyungc camv, gorngv njiec mbuo naaiv haaix njoux gorngv daaih benx longc haaix longc, mv benx longc haaix zuqc fingx mbuo mienh camv gorx-youz se guangc nqoi oc. Diex hnoi mingh hingv mbuo ganh aengx buangh jiex doic oc. Dauh dauh maaih fing maaih zopv taux dauh. Yie muangx luangh oc. Yie tov laengz zingh taux mbuo yietc zuangx gorx-youz mbuo daaih nziaauc taux yie mbuo norm zipv. Sin daaih bun mbuo daaih yaac zuqc bung, qiu yaac zuqc louc. Sin daaih laengz zingh camv mbuo cuotv jienv hnyouv qaqv tengx jienv mbuo. Mbuo tov laengz zingh. Sin daaih mangc mbuo taux siouv njiec weih. Sin daaih mangc mbuo mv dungx guangc mbuo, mbuo naaiv zong-zei hei douh se mangc mbuo zuqc caux jienv buov hung nzipc zong-zei. Sin daaih buatc mbuo daaih taux yie mbuo nziaauc, yie mbuo yaac longc hnyouv camv. Sin daaih buatc mbuo mv guangc mbuo nyei zong-zei hei douh. Nzuonx daaih mangc mbuo nduov maaih fu'jueiv faix wuov deix oix doqc sou lo haaix, mbuo daaih faaux mbuox duqv oc. Hoqc mbuo mienh nyei waac, doqc mbuo mienh nyei nzaangc. Yie dangh mv haih gorngv nyungc, cingx daaih bun mbuo daaih borqv liuz domh mienh jiepc zaangv, yaac bun mbuo duqv jienv domh mienh nyei jiepc zaangv liuz, cingx daaih bun mbuo jiepc zaangv ngaengc hnangv hlieqv, maengh gorn wuonv hnangv hlieqv-dongc hlieqv-caa. Cingx daaih tengx jienv mbuo borqv jienv zaangc mienh jiepc zaangv, domh mienh jiepc zaangv, tong-tin taux loz, cingx daaih juov ndongc maanc doic, cingx daaih bun mbuo dauh dauh cing-gitv dauh baengh orn. Tov gorngv njiec nzengc mba'naaiv. A'jang yie gorngv gau yaac mv nangc sic nzengc. Jangx cuotv waac gorngv haiz nduov, ba'laqc hneiv zuqc mingh liuz zinh naaic haiz hnamv cuotv waac gorngv. Ih zanc naaiv zoux gong nyei doqc waac nyei mienh se laengz zingh haic naaiv wuonh nyaanh sai-diex. Ninh mbuo i hmuangv, ninh mbuo daaih nduov sai-diex daaih ninh daaih tengx wuov ninh nyei Tin-Hungh mbuo doqc waac hnoi-hnoi muonz-muonz cuotv daaih bun mbuo Iu-Mienh zingh nyeic fingx, oix zuqc muangx jienv ei jienv ninh nyei waac, muangx jienv mingh hingv. Deic-bung lungh ndiev yietc ziouc dingh yietc liouh lunc daaih, baengc zingh yaac camv. Mbuo se ei jienv, domh nzoih ei jienv mingh hingv mangc gaax Tin-Hungh kuv fing mbuo haih tengx duqv deix mbuo baengc zingh nyei jauv liuz yaac gaax nziex ninh mv nangc maaih hniev fai hnangv haaix nor fai liuz se daaih tov mienh muoz-doic daaih duqv mbuo yaac daaih duqv maaih hnyouv haic. Longx hnyouv gau, maaih fing maaih zouv ziux jienv ih hnoi ga'sie duqv mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv yaac daaih kouc mv baac haiz longx hnyouv a'hneiv gau jiex ndaangc lorqc. Liuz, haiz mv haih gorngv camv, hnangv nzuqc linh gorngv, mbuo zuqc fih nanv jienv haiz cuotv mbuo mbuoqc nyei. Mbuo zueiz longx eiv oc, mv dungx ndorpc oc. Tengx nouh, tengx naaic. Tin-Hungh aac, tov fai aac, nzuonx ginv nyei liuz wuov, zuangx loz nyienc dongh ei nzipc nzipc cien nouh hungh oc. Benx mbuo diuh nyei naaiv ziex nyei fingx nzoih zeiv dongh loz fiem zangv zingh oc, biouv loz. Binc zoih, binc zuangx, binc cuotv zaanv, binc loz zuangx cuotv zaanv, douc daaih oc, naamh oc. Naamh nyiec naaiv benx ziangh lungh guonv zaaih, nyouh zaaih benx loz ziangh hungh mouh niangx oc. Mv haih jiex mv benx, haiz guai setv deix daaih mbuo mienh muoz-doic. Maiv diev nyanc. Iu-Mienh aah! O, mbuo Iu-Mienh nor. Meih Iu-Mienh nor, mv deix naaiv Iu-Mienh nzengc nyei oc. Naaiv daaih yietc zungv fih hnangv nyei. Mbuo Iu-Mienh oc, mbuo mv zeiz mienh oc. Jiex liuz, jiex liuz mingh haaix ndau singx zorngc, singx zorngc naaic se mbuo gorngv ganh joux waac gorngv singx zorngc naaic mbuo gorngv Janx. Dieh fingx wuov mv zeiz mbuo Iu-Mienh. Mbuo dieh fingx naaic mbuo nor, mbuo zuqc gorngv mbuo Iu-Mienh nor oc, mbuo mv zeiz mienh oc. Mbuo gorngv, o, yie mienh lorqc nor, wuov an jienv waac ninh gorngv, people nor nyungc hnangv. Okay, people naaic, it could be a American, it could be a Mexican, could be a Vietnamese. Okay. Mbuo jangx longx gorngv, o, yie mbuo Iu-Mienh nor, mv zeiz gorngv, o, yie Am-Mienh. Feix mbuo hmuangx doic, mbuo nyei family, fu'jueiv hlo-hlo fai-faix, mbuo se diex yaac daaih, mbuo mienv dorh ninh mingh laengz zunc zoux deix gong daaih mv baac buatc mbuo Zoux daaih maaih yietv maaih nyeic nyei sai-diex mbuo mv baac weih mbuo mv feix, mbuo mv baac nyei weih hnyouv ndaauv gorx. Leih wuov mienh hnoi-hnoi daaih, ndau wuov daaih taux daaih nyauv jienv mbuo, wuov hungh zoux nyungc yaac daaih lorz mbuo, yiem haaix yaac daaih lorz mbuo hnangv. Liuz daaih haiz laengz zingh gau, wuov nyei sai-diex mbuo i hmuangv hmuangx doic mbuo fu'jueiv daic hlo fiuv faix guaax bun ziex dauh. Mv baac haiz longx hnyouv camv gorx, sai-diex mbuo mv feix mbuo maaih zei maaih naanc hnyouv yaac lorz mbuo nzengc, mangc mbuo zoux diex zoux maac dorh ziouv nzie weih. Wuov nduqc nyiec daaih, ndau wuov sai-diex meih ganh nyiec daaih mv feix mbuo, mbuo ganh i hmuangv zorqv liuz ziepc zangv. Yie naaiv mingh nyiec daaih mbuo i hmuangv nyiec daaih longx taux daauh taux mueiz, maaih fing maaih souv ziux jienv mbuo fu'jueiv guaax bun ziex dauh dorn sieqv mbuangz laangh. Yie naaiv mingh hingv dauh dauh maaih lamh bangc mbuo, laaix wuov mangc mbuo caux ziouv nzie weih mangc mbuo, maaih zei maaih naanc se zuqc mangc mbuo zuqc caux wuov baeng hnyouv jangv daaih goux yie mbuo, mbuo Iu-Mienh 12 fingx. Laengz zingh camv, mv maaih gorngv nyungc camv, se mv haih maaih hnyouv winh duqv jiex, sai-diex mbuo nyei en zingh. Sen daaih gorngv deix waac daaih hnangv nor, ndau wuov laengz zingh mbuo hnangv aengx taux ndau wuov gauv hin mbuo, hnyangx hin mbuo, loz linh mbuo yietc zungv, mbuo zoux sou, biaux sou daaih zoux deix nyungc nor. O, ndau wuov, mienh muoz doic yietc zungv souv jiez sin nziangx dauh oc. Norm ziangh hoc naaiv, ndau wuov hlo hlo fai fai mbuo yietc zungv souv jiez sin dauh oc. Jiex daaih ih hnoi, mbuo mienh nyei naaiv se gueic mauz hnyangx, se daaih mbuo mienh nyei cietv hlaax, 14 nor. Mbuo 14 ih hnoi 12 oc, mbuo tong meih mbuo mienh maanh baeqc fingx ninh fun-faqv naamh nyouz. Weic zuqc 12 mbuo nungc, mbuo yaac mv nungc 14, mbuo zuqc mbuo nungc naaiv 12. 12 norm hnoi 14 yie mbuo zoux maiv hingh, yie taux Tin-Hungh, mbuo gorngv zoux maiv hingh, mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz. Benx zuqc laanh nzaanx daaih yiem ziex norm deic-bung, yaac oix zuqc mv zeiz ganh mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung tengx mbuo Meiv Guoqv mienh borqv, yaac oix zuqc mingh mbuo biuv ziuh deic-bung yaac tengx ninh mbuo borqv hnangv nor. Yie mbuo se gorngv jangx bun meih mbuo, mbuo nungc naaiv 12, weic zuqc 12 ninh nyei win yaan ninh njiec naaiv, nungc haaix norm hnoi yaac duqv ninh nyei hnoi hnangv nor. Mbuo 12 fingx mienh wuov nzunc hnoi ninh mbuo huaav deic-bung, mv zeiz ninh win yaan njiec zuqc huaav biuv ziuh deic-bung. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc nungc, mbuo 14, yie mbuo naaiv daaih nungc 14, ninh mbuo huaav maiv wuov biuv ziuh deic-bung. Ninh mbuo ginv dauh diem nzoih nzengc 14 norm hnoi 13 ninh mbuo nzaaux nzoih sin zuov yie mbuo hnangv nor. Yie mbuo daaih naaiv daaih mbuo nungc naaiv 12 oc. Ih hnoi meih mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih taux buatc mbuo yaac tongx nimc mbuo domh mienh diex maac. Ih hnoi mbuo japc zaangv, mbuo ndau wuov doh mienh, Tin-Hungh mbuo doh mienh tengx mbuo borqv nzoih mbuo dongh wuov japc zaangv ziouc nyuonh dongh tin taux loh, njuov ndongh maanc doic japc zaangv. Liuz se gorngv ih ndorm naaiv kuv fing, ih ndorm kuv fing borqv mbuo doh mienh japc zaangv, ninh yiem gu'nguaaic borqv njiec mbuo doh mienh. Yie yaac oix zuqc hnoi naaic liuz mbuo gorngv, yie mbuo naaic jangx Tin-Hungh, yangh jaaux nor yie borqv, yiem jaaux Tin-Hungh borqv, sengx jaaux Tin wuov kuv fing borqv, ih ndorm mborqv i nzunc jaaux sengx jaaux Tin wuov kuv fing borqv. Meih mbuo duqv gu'nguaaic fing nyei wuov doh mienh japc zaangv ih hnoi borqv nzoih meih mbuo doh mienh japc zaangv ziangh hnangv nor. Ndongc hiev ngaengc naaiv loz-hnoi mbuo nyei japc zaangv maaih zei benx naanc daaih. Mbuo nyei japc zaangv naaic mau, ih hnoi mv nzunc borqv daaih meih mbuo japc zaangv aqv, bieqc naaiv bieqc mba'hnoi lunx nyei jauv. Mv nzunc naaiv ninh mbuo tiuv mbuo daaih heuc mbuo nyei Iu-fun, mbuo ndo wuov 12 fingx, mbuo ndo wuov benx fin benx doz oc. Ih hnoi naaiv mbuo borqv doh mienh japc zaangv aqv, benx doz benx doh mienh. Bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Loz nyei yaac gox, yaac ih nzoih mbuo borqv nzoih mbuo japc zaangv yaac mv gox aqv, longc loz lunx hnangv nor. Lunx nyei borqv nzoih cong-mengh lienh liz, ih hnoi ninh gorngv hnangv nor benx fin benx doz. Hoz hnoi zaengx duqv ndaatv ndaix liuz, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Mv nzunc hnoi ninh nyei japc zaangv borqv daaih ndongc hiev ngaengc nor, ninh gorngv nyei jauv hnangv nor. Ninh zunh, yie tengx ninh zunh daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh mbuo ih ndorm daaih nyei jauv yaac meih mbuo mv duqv gaengh huaang. Dangh naaiv daaih ziex yietv norm dimv ziangh hoc 30, meih mbuo nduov mienh gox mienh haaix dauh dongh wuov jaaix mun haaix nor haaix deix mingh nor cietv zieqv nyei dorngx hnangv nor oc. Ninh gorngv hnangv, muangx ninh gorngv ziangx hnangv nor, yie se daaih yie zunh daaih bun mbuo zuqc zungv 12 fingx daaih dauh duqv liuz. Buang gitv yietc zungv meih mbuo mienh maanc baeqc fingx, dauh dauh ih hnoi daaih naaiv borqv nzoih ninh doh mienh jatv zaangv ziangh jienv. Liuz meih mbuo mingh haaix ndau yaac mv maaih zei mv maaih naanc, yaac mv yiem wuonh mv yiem baengc. Liuz naaiv deix hungh, ninh ih hnoi Tin-Hungh ceqv nzoih kuv fing mbuo, yie mbuo maaih juqv dauh hungh. Ih hnoi tengx mbuo ceqv nzoih mbuo mv deix hungh. Nzuonx mingh bun mbuo nyatv jienv gaengh. Liuz nzunc hnoi nyatv jienv mbuo maaih i dauh gaengh, mbuo nyatv i dauh gaengh. Benx zuqc heuc mbuo nyatv gaengh zuqc nyungc naaiv lungh ndiev ninh mbuo goiv yienc, ninh mbuo douh nungh naaiv douh, douh wuov ninh mbuo bungx deix sih nyaanh wuom njiec mbuo naaiv baamh gen. Hnangv ndau wuov, ndau wuov wuom-douz nor, wuov ndau wuov naaiv nyei nyaaic benx douz. Nyungc douz naaiv ninh haih zieqc nzengc mbuo nyei biauv, haih zieqc nzengc mbuo nyei cie yiem ndiev ndoqv nzangv yaac haih zieqc nzengc oc. Ninh gorngv hnangv nor, da'faanh nyungc douz njiec naaic, lungh zaangc douz njiec naaic, ninh mv gunv hnangv yaac ndau wuov hlieqv haih zieqc duqv yuqc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, mv deix jauv naaiv yie mbuo buatc zien nyei jauv, yie mbuo daaih zunh daaih bun mbuo 12 fingx. Aa zanc nyungc douz naaiv gorngv laanh zuqc haaix ndau yaac pienv mv nangc mv haih daic. Nyungc douz naaiv hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh. Ih ndorm maiv mbuo, mbuo duqv ninh nyei hungh yaac nyatv nzoih mbuo nyei biauv, maiv benx nyungc deix jauv naaic, douz nyei jauv mbuo yaac gaengh duqv tengx duqv mbuo baengc zingh jauv, japc zaangv borqv nzoih siouc nyuonh dongh tin taux loz nyei. Gorngv wuov japc zaangv yaac ih hnoi mbuo benx fin benx doz mbuo deix borqv nzoih. Mv nzunc nyei naaiv mingh meih mbuo heuc fin-nyaam fin-nziex fin-dorc, gorx deix mbuo heuc fin-gorx fin, ndau wuov fin-nziex fin-maa, mbuo deix wuov dauh benx fin-weiv fin-nyungc, mbuo haih zuqc hnangv nor heuc oc. Yie naaiv mingh Tin-Hungh gorngv nyei jauv hnangv nor bun mbuo. Meih mbuo yaac mbuo gorngv mv haih, mv maaih ninh mbuo lungh zaangc, mbuo mv haih duqv deix mbuox daaih heuc bun meih mbuo. Ih hnoi mbuo duqv ninh mbuo nyei lungh zaangc nyei japc zaangv borqv nzoih bun mbuo siouc nyuonh dongh tin taux loz, juov ndongh maanc doic japc zaangv. Haih buoz nzou wuov buang gitv yietc zungv oc, meih mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih hlo fiuv faix daaih naaiv, yaac laengz zingh laengz eix meih mbuo domh mienh diex maac yaac ih ndorm zipv nzoih mbuo gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz nyei, gorngv wuov laengh baaix, baaix zienh, baaix singx, baaix fuqv, baaix loqc, baaix kuaa, baaix dorv, baaix nzuonx, haaix zei doh mienh japc zaangv ziangh nzoih oc. Yie naaiv mingh bun mbuo dauh dauh baengh orn, guaax fun guaax faqv yaac yie naaiv mingh tongx nimc mbuo domh mienh diex maac en zingh. Hnangv nor yie naaiv mingh buang gitv mbuo daaih hlo fiuv faix oc. Yie naaiv daaih, daaih yaac bun mbuo maaih fing, nzuonx yaac maaih sokv, daaih yaac zuqc bung qioux zuqc louc oc. Ih hnoi mbuo daaih saiv jiem longc nyaanh, Tin-Hungh nzuic jiem nzuic fuqv bun mbuo oc. Yie naaiv mingh jiex liuz, mbuo ndau wuov, mienh gorngv wuov nyaanh jiex ndiev, mv nzunc naaiv mbuo buatc jiem jiex menc bun mbuo. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, buang gitv yietc zungv oc. Yie naaiv mingh meih mbuo dauh dauh baengh orn, mv maaih zei mv maaih naanc oc. Mbuo yietc zungv ndopv gorngv oc, laengz zingh oc. Yie mbuo yaac ประธาน Gauv. Jiex daaih naaiv Gauv Hin aengx gorngv taux deix naaiv gu'nyuoz naaiv wuov, mbuo baeng gorngv nyei jauv-louc bun meih mbuo muangx. Ok, yie mbuo yietc Gauv Hin, yie laengz zingh meih mbuo yietc zungv buatc hlo-hlo faix-faix daaih, daaih hoqc yie mbuo ih hnoi, yie longx hnyouv dingc aqv. Yie ninh mbuo ginv yie daaih, yie daaih naaiv mangc gu'nyuoz, mangc naaiv zoux naaiv gunv norm yinh, zoux norm gorn. Liuz yie zorqv daaih mangc meih mbuo ih hnangv ih hnoi meih mbuo daaih naaiv, daaih borqv jiepc zaangv, daaih borqv siouc nyuonh, dauh dauh duqv jiepc zaangv, dauh duqv siouc nyuonh, tongx tin taux loz meih mbuo yietc zungv daaih yiem daaih yaac duqv nzuonx, nzuonx yaac daaih maaih. Liuz ninh mbuo heuc zorqv yie daaih goux naaiv gu'nyuoz, mangc naaiv gu'nyuoz zoux ih zanc, zoux norm wuov community. Zoux norm community ninh mbuo heuc yie zoux ประธาน, liuz nzunc hnoi yie zuqc mangc naaiv gu'nyuoz. Liuz yie zorqv daaih hnamv, yie taux naaiv America deic-bung daaih, yie nyouh zeiv haih sipv mienv, yie mv haih sipv. Liuz yie zorqv daaih hnamv mangc daaih oix zuqc maaih nyungc oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc zoux. Gorngv hnangv mbuo mv zoux liuz, dongh ih zanc yie mbuo mv baan mv zoux, mbuo mv baan gox mv baan mbuo mv tengx yie mbuo zoux liuz, yie mbuo yaac mv haih aqv. Liuz mbuo fu'jueiv mbuo mv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix ndau, mbuo fu'jueiv dangh mbuo nduov gorngv mingh daux gaux fai zoux nyungc naaiv yaac nongx nyei lorqc. Dangh dangh mbuo yaac mv haih daux gaux, yaac mv oix mingh daux gaux nyei, caux mbuo, mbuo yaac mv maaih dorngx nzunc. Liuz mv haih fungc zoux liuz, yie mbuo zuqc heuc mbuo yietc zungv muoz-doic, youz-doic, gorx-doic, nyaam-doic, mbuo yietc zungv fin-doic naaiv tengx bun hnyouv bun qaqv yie mbuo, tengx jienv yie mbuo mangc gaax yie mbuo zuqc hnangv nor mbuo aengx zoux duqv mingh gauh go liuz bun ninh cin ninh nduoh doic mbuo fu'jueiv mbuo guaax fun guaax faqv haaix dauh yaac duqv nongc. Mbuo benx zuqc mbuo daaih gau yiem naaiv deic-bung naaiv, gau mbuo yaac mv maaih yietc norm mbuo nyei dorngx aqv. Liuz mv haih fungc zoux, mbuo oix zuqc jiex norm gorn daaih liuz mbuo zoux zoux daaih bun ninh cin ninh, bun ninh yiem naaiv cin ninh nongc. Liuz mbuo guaax fun guaax faqv haaix dauh mv haih sipv mienv wuov deix nduov daaih taux naaiv, daaih taux naaiv daaih buov hung heuc. Liuz bangc ih zanc naaiv mbuo zuqc yuoqc jienv mbuo nyei gorx doic, nyaam doic, fun doic daaih taux naaiv mbuo zuqc zieqv wuov mbuo maaih norm gorn maaih norm baengc yiem naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo fu'jueiv cingx daaih haih daaih naaiv lorz mbuo, mbuo fun-faqv daaih haih lorz mbuo, cin ninh nduoh doic yiem naaiv, mbuo zoux zoux daaih naaiv, mbuo daaih mv haih bun ninh mingh haaix ndau aqv. Haaix dauh maaih haaix nyungc nzauh heix, cau fiem haaix nyungc nzauh heix haaix nyungc ni, ndau wuov mv haih sipv, mbuo tov daaih naaiv lorz, tov daaih naaiv naaic, tov naaiv haih tengx duqv ninh mbuo. Yie mbuo naaic yie mbuo lunx baan naaic yie mbuo gorngv yie mbuo lunx mv baac mv lunx loh, yie mbuo zuqc biei baeqc aqv, mv baac yie mbuo daaih mv haih zoux liuz, zuqc hnoi oix zuqc mangc jienv mbuo yietc zungv muoz-doic youz doic mbu'ziex dauh. Hnangv janx gorngv nor, gapv jienv hnyouv, come up with the idea, daaih liuz tengx jienv yie mbuo yietc zungv liuz mbuo se haih zoux duqv aengx haih mingh aengx gauh go aengx gauh hlo deix naaiv. Laengz zingh oc, mbuo yietc zungv ziex dauh domh nzoih maaih fing maaih sokv. Ok, laengz zingh aqv. Jiex daaih da'faam dauh bun naaiv dangc Nyanv Hinv. Liuz aengx gorngv taux bieqc deix naaiv nyei, wuov ndau wuov mbuo miuc nyei jauv-louc, mbuo nyei siang-dorngx loz haaix, mbuo oix zuqc hnangv nor faam mingh feix nzuonx buov jauv naaic, oix zuqc longc mienh muoz tengx fai. Laengz zingh oc. Maaih deix dauh dauh se tiuv hiuv duqv nyei mbuox laengz zingh oc. Gorngv yie bun mbuo fin-doic ziex dauh daaih hlo fiuv faix, yiem go yiem fatv ih hnoi mbuo yietc zungv daaih naaiv. Yie mbuo geh, yie geh haiz nongx hnyouv camv haic, buatc camv yaac dauh dauh wuov duqv jienv lorz-horc mbuo se laengz zingh mbuo. Naaiv liuz maaih ninh mbuo yaac buang jiex, fuqv longc buang jiex. Yie gorngv, se gorngv taux bun mbuo, ninh mbuo zorqv duqv yie weic yie caux mbuo gauv. Hin naaiv i dauh benx zuqc, benx mbuo ประธาน oc, mbuo yietc zungv mienh luoqv daaih zorqv duqv yie mbuo i dauh daaih mangc goux norm miuc ตั้งแต่เดือน 3 วันที่ 15 daaih taux ih hnoi. Yie mbuo mbuox caux jienv mbuo, yie mbuo buo dauh caux jienv loz, jienv loz linh wuov oc, yie mbuo buo dauh naaiv run ih zanc norm benx naaiv mbuo nyei Tin-Hungh Lingh Singx Miuc nyei ประธาน, yie mbuo buo dauh naaiv. Liuz yie mbuo yiem วันที่ 15 2023 naaiv ninh mbuo zorqv luoqc daaih mbuo yietc zungv mienh muoz, luoqc daaih zorqv div mbuo daaih se yie mbuo zoux gong nyei jauv aqv. Janx nyei jauv yie mbuo zoux mengh zoux sung nzengc, zoux nzaangc yie mbuo zoux sung nzengc aqv. Liuz mbuo gorx-youz doic maaih deix wuov bun nyaanh daaih wuov yie mbuo dorh mingh nongc nzengc mbuo nyei nyaanh aqv. Mbuo donation mv baac sponsor yie mbuo dorh mingh nongc aqv. Se zuqc mbuox dangh mbuo, yie nongc hnyouv camv mbuo sou nzaangc mbuo aengx zoux dorng nzengc, hungh jaa mbuo jengv dorng nzengc. Liuz nzunc hnoi mbuo haiz longx hnyouv nor mbuo jangx zuqc mbuo zuqc longc mbuo nyei ndau nyei gorngv daaih camv hnyangx oc. Buo bi hnyangx lungh ndiev dangh daic 2019 aqv. Duqv naaiv mbuo yietc zungv gapv zinh nyaanh daaih dongh wuov loz wuov deix maaih camv wuov deix yie mbuo daaih dorh mingh nongc njiec wuov hnyangx mv gaux. Yie mbuo aengx, ih maaih buo biei dauh gapv deix daaih liuz, bun gaux zorqv bun sung bun janx mi'aqv. Liuz nzunc hnoi mbuo duqv mbuo nyei miuc daaih orqc. Liuz mbuo duqv mbuo nyei miuc daaih liuz, mbuo gapv daaih liuz wuov longx hnyouv nyei. Maaih deix gorngv mbuo mv cuotv nyaanh ni, daaih mv duqv norm miuc aqv, mv zien oc. Mbuo dangh mbuo zanc hlo mv baac mbuo zuqc gorngv jienv mbuo ninh mbuo miuc naaiv mbuo maaiz daaih, yietc zungv yie mbuo maaiz daaih, mv zeiz gorngv mbuo zuqc ndau wuov zuqc bun hnyouv nyaanh daaih bieqc, mv maaih zinh mv maaih nyaanh mbuo yaac daaih bieqc duqv nyei. Naaiv mbuo zoux daaih nzipc mbuo dongh zei haih douh nyei jauv, mbuo daaih duqv aqv nongx maaih za'eix sipv mienv mienh mbuo zuqc daaih zungv daaih hoqc jienv norm siang-miuc naaiv. Ih zanc norm siang-miuc naaiv se mbuo mv gaengh maaih hnyouv mv baac ndau mbuo duqv gaux longc nyei orqc. Liuz se mbuox dangh mbuo miuc nyei jauv mbuo yaac maaiz duqv daqv. Liuz ih zanc mbuo longc oix longc mbuo zuangx mienh hnangv ih hnoi daaih nor, longc mbuo nyei hnyouv zingh, longc mbuo zuqc tengx mingh wuov mangc mingh wuov jorm. Mbuo daaih nzipc jienv dongh zei douh jauv se mbuox mbuo, ih zanc norm miuc naaiv mbuo mv zeiz zoux daaih sienx Yesu oc. Mbuo yaac mv zeiz daaih gorngv zoux daaih i buo hnoi mbuo haih guon. Mbuo zoux daaih norm miuc naaiv, mbuo nyei seix zeiv jiex liuz torqv saeng daaih caux aengx duqv longc nyei nyungc. Yie gorngv dangh mbuox mbuo duqv hiuv. Liuz duqv hnoi mbuo maaih deix mienh gorngv naaic gaax, nyei hiuv naaic gauh linh naaic, gauh hinh naaic mbuo maaiz miuc daaih, yietc zungv mbuo i dauh nanv sou nanv gorn maaiz miuc daaih dieh hnoi mbuo doic zinh nyaanh dauh yie mbuo ga'bauc mv zien oc, mv zeiz oc. Naaiv mbuo laaix zuqc mbuo ong seix jiex seix zinh ndaangc yie hlo daaih nyei ziangh hoc cuotv daaih, nyei gux nyei ong mbenc, nyei maa domh mienh daaih buatc mbenc wuonh biei zuoqc wuonh. Yie gamh nziex nqa'haav hingv mbuo mv haih hnangv nor, mv maaih mienh daaih haih hnoi nzipc jienv mingh nor, mbuo daaih zuqc nzipc jienv lunx wuov deix dieh hnoi guangc nzengc nyei, gox deix mbuo mv haih aqv. Gox deix mingh nzengc aqv, lunx wuov deix aqv, mbuo daaih zuqc duqv nyanc donx baav ninh mbuo lai-hnaangx nyei. Liuz zuqc taux mbuo mv maaih miuc yietc guoqv bung naaiv, naaiv norm naaiv dauh norm miuc mbuo Iu-Mienh nyei miuc, Iu-Mienh zaangc mienv nyei miuc oc. Se gorngv mbuox dangh mbuo liuz wuov maaih camv nyungc nyei, yaac dangh yietc dauh gorngv i ziex joux oc. Yie se gorngv njiec nzengc mbuo naaiv bun mbuo ih hnoi buang ginv mbuo daic hlo fiuv faix daic hnamv duqv youz daaih dauh daaih naaiv haengh wangc taux dauh baengh orn taux mueiz nzuonx mingh mbuo ih hnoi daaih naaiv liuz, mbuo hnamv nyungc daaih duqv nzengc aqv, daaih duqv nzengc aqv. Tin-Hungh cui njiec bun jienv mbuo oc. Laengz zingh oc. O, gorngv duqv kuv waac longx haic, zien jauv zien louc daaih hnangv naaic mingh tov mienh muoz mbaix ba'zangv oc, mbaix ba'zangv houc ninh mbuo. O, duqv ih hnoi kuv nyei kuv ziangh hoc, kuv hnoi, mbuo yietc zungv mbuo hlo-hlo faix-faix, gox-gox lunx-lunx, mbuo yietc zungv daaih naaiv daaih houc yie mbuo, yaac caux jienv yie mbuo yaac gapv jienv qaqv, gapv jienv hnyouv, daaih jiex norm zipv, daaih laengz zingh mbuo camv gau liuz. Naaiv ninh mbuo gorngv heuc daaih gorngv deix jauv la'haaix, zinh nyaanh nyei jauv la'haaix, mbuo yietc zungv mbuo dorh jienv fuqv, dorh jienv loc, dorh zinh nyaanh daaih bun yie mbuo. Liuz, yie se daaih duqv tengx ninh mbuo dimv deix zinh nyaanh oc. Daaih naaiv dimv njiec daaih liuz, mbuo haaix dauh bun njiec, yie daaih fiev jienv mbuox liuz, bun jienv liuz, yie daaih an jienv nyei mbuo sou nyei บัญชี nyei liuz. Mv baac yie mv zeiz dorh yie dapv mbaengx liuz, dapv mbaengx dongh wuov naaic dorngh youz dauh, taux wuov Jiu Zanc Nziex dauh, taux wuov Wuonh Ei dauh, ninh mbuo mingh dapv mbaengx. Liuz ninh mbuo, ninh zinh nyaanh ninh mbuo hiuv duqv mbu'ziex, ninh mbuo ganh fiev njiec deix ninh hiuv duqv. Liuz yie gorngv deix hnangv naaiv liuz mangc gaax ninh mbuo bun ninh mbuo aengx dorh mingh oc. O, mienh muoz, ndongc naaiv gox mv gorngv zien joux waac, ih hnoi yie gorngv zien waac, yietc gauh lorqc gorngv da'lorqv duqv mienh jauv hnangv oc, gorngv gauh zeiz, ih hnoi gorngv zien waac mienh muoz. Yie mbuo se zipv mienh muoz mbuo nyei ndo wuov donation, ndo wuov cuotv fim cuotv eix daaih tengx naaiv miuc zeiz, tengx ndo wuov maaiz ga'naaiv zeiz. Yie mbuo se ndo wuov zipv daaih liuz aqv, dorh mingh dapv mbaengx. Liuz wuov gorngv ndau Meix dauh ninh ndo wuov bookkeeper, gorngv bieqc zuqc mbu'ziex mbu'ziex oc. Yie dorh mingh, yie caux Meix aengx caux wuov lorz lauh domh nauz buo dauh naaiv zipv nyaanh dorh mingh dapv mbaengx nyei mienh, zorqv nyaanh nyei mienh, longc zuqc mbu'ziex naaic yie mbuo buo dauh. Naaiv Meix caux yie caux lorz lauh domh nauz. Se daaih maiv hnyouv camv lorqc mienh muoz, gengh se ndongc naaiv a'hneiv yaac mv duqv jiex, duqv buatc mienh muoz mbuo ga'sie ziex dauh yaac zorng duqv nzueic. Taux naaiv hoc naaiv mbuo ganh nyei 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc mv duqv la'kuqv huaav nor gauh hlo naaiv mienh muoz. Mangc gaax jiex hnyangx gorngv mbuo zoux duqv hingh mbuo mingh wuov norm aqv. Gengh se naaiv yiem deix haaix ndau wuov, naaiv maiv nangc jangv. Huaav norm mingh taux huv mbuo lamh mbong yaac duqv. Guei ti state nyei gaengh zoux lorqc, mv baac maiv dorngx dauh hnangv nyei. Mienh muoz maaih ziangh hoc nor se ndau wuov, วันเสาร์อาทิตย์ maiv zoux hnyouv naaiv mingh huaav, yietc dauh dorh deix ga'naaiv wuov lanz gorngv gouv. Mv zuqc gorngv gouv mingh huaav gorngv. Ih hnoi mv deix gorngv gouv gorngv taux yie mbuo buo dauh se siou nyaanh nyei mienh oc mienh muoz. Yie mbuo naaiv ndau wuov se daaih laengz zingh hnangv nor. Meih gorngv deix fai? Yie yietc haih gorngv camv daaih ih zanc naaiv mbuo mienh muoz naaic yie buatc everybody dongh hnyouv nyei oc. Lorz ih zanc naaic yie bieqc naaiv tengx mbuo zoux naaic sou gorn nyei jauv naaic, ndau wuov beiv taux wuov mbuo mbuo dorn nyei dapv bieqc miuc lorz haaix naaic yie mbuo zoux naaic yietc hlaax nyieqc naaic yie mbuo mingh koi mbaengx benx ceuc koi naaic miuc nyei mborqv daaih naaic, naaiv wuov ninh baeqv ninh koi daaih ndau ninh fiev cuotv daaih mangc haaix dauh wuov dauh donate mbu'ziex lorz haaix naaic ninh fiev jienv zeiv ndongc naaic gorngv mbuox yie, liuz yie aengx dorh mingh aengx fiev bieqc nyei sou gorn naaic. Ih zanc yie mbuo zoux daaih naaic, yie dauh naaic nanv sou gorn wuov dauh mbuo maaih nyaanh dapv bieqc naaic ninh fiev njiec daaih liuz yie aengx fiev njiec liuz yie aengx make norm copy bieqc computer jienv. Ok, aengx gorngv baan naaic, ih zanc naaic beiv taux naaic haaix dauh donate nyaanh daaih naaic, lorz linh baeqv yietc fiev jienv mbuox nyei, lorz ninh aengx mbuox yie daaih, lorz yie aengx fiev jienv njiec nyei sou daaih, lorz yie aengx dorh bieqc computer aengx wuov dauh an jienv computer lorz zoux daaih naaic maaih wuov dauh yietc etv yietc nyeic nyei oc. Lorz wuov mbuo nyei nyaanh haaix dauh mbu'ziex naaic an fiev jienv nyei lorz. Ih zanc naaic yie bieqc naaiv บัญชี naaiv bieqc daaih oc, nyei siang-mienh bieqc daaih aqv. Lorz ih zanc naaic yie mv gaengh gorngv mbuox cuotv mbuo donate mbu'ziex naaic mv gaengh เคลียร์ oc wuov dauh zoux make sure everybody nyei nyaanh naaic bieqc gu'nyuoz naaic zeiz nyei lorz. yie njiec mingh doic la'haaix, zoux gorn doic mingh liuz yie mbuo daaih โฆษณา cuotv mbuo haaix dauh ndongc ninh ba'ziex ba'ziex oc. Haih gorngv nyei camv. Yie ganh gorngv gauh camv hnangv, mienh muoz. Yie gorngv waac yaac gauh bun. Mienh muoz mbuo nyei mbu'ziex ndorn fungx bieqc naaiv, yie mbuo se siou jienv ndau wuov paaiv mengh nyei oc. Maiv dingx laaih haaix, mienh muoz aac. Se daaih laengz zingh camv gorngv mienh muoz yiem go yiem fatv cuotv fiem ceix zoux gong-daqv. Mbuo nyei ceix miuc naaiv mbuo ceix yietc nzunc mv baac daaih yiem wuov yietc liuz. Mienh muoz mbuo se daaih naaiv mingh nqa'haav hingv, wuov ndaangc hingv, nqa'haav hingv mbuo jiex daaih mbuo mv gorngv, mbuo kungx gorngv dangc mbuo mienh waac naaiv. Wuov ndaangc hingv oc, wuov ndaangc hingv. Zuqc aengx tov mienh muoz tengx jienv yie mbuo yietc zungv. Naaiv se mbuo mienh 12 fingx nyei wuov miuc, mv zeiz gorngv yietc dauh nyei mv zeiz. 12 fingx nyei miuc oc. Yiem huaav bung sic mbong nyei naaiv mingh biei maaih hnangv laqc. Mv go maaih coux naaiv se mingh nziaauc ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Aengx taux naaiv wuov luangh wuonc zeux. Duqv buatc meih mbuo, mienh gorngv ziepc bung baeqv louc meih mbuo daaih, wuov jiex wuov ndiev wuov huaav, zungv daaih naaiv m'jangc m'sieqv, mbuo gengh gapv hnyouv daaih, daaih taux naaiv, gengh laengz zingh gorngv meih mbuo oc. Meih mbuo daaih houc jienv, meih mbuo aengx dorh jienv meih mbuo nyei gorngv wuov zinh nyaanh aengx daaih fongc horc yie mbuo. Gorngv singx zaangc yaac hiuv liuz m'jang wuov wuonh nyaanh sai-diex ninh buang gitv wuov deix naaic, ninh se tengx singx zaangc buang gitv waac, buang duqv jiem kouv nyaanh nzuih daaih. Ih hnoi yie souv jienv naaiv ten taux mbuo nyei zuangx mienh nyei ong-taaix, lomh nzoih nzuonx daaih zunv coqv ninh jiem kouv iv yienh, bun meih mbuo fun-faqv dauh dauh naamh heng nyouz wangc hnangv ninh gorngv wuov, borqv jiex siouc nyuonh daaux jiex japc zaangv, mingh wuov douc mbuo nyei japc zaangv ngaengc hnangv hlieqv, hnangv doqc, loz-hnoi doqc wuov, fu'hei zeiv muic lungh ndiev wuov, wuom yiemx lungh ndiev wuov, mouz nyungc mv maaih se nzengc nduqc norm doqc hnangv. Ih hnoi naaiv ninh aengx dorh aengx doqc nyei maengc henv hnangv naaic nor. Liuz se zunv coqv oc, mienh muoz-doic. Yie a'hneiv jiex ih hnoi mbuo daaih naaiv, yie tov gorngv diuc mbuo nyei ndortv naanc gouv daaih bun meih mbuo muangx, dongh meih mbuo hiuv jiex gox, mbuo hiuv wuov deix nor, mbuo yaac corc hiuv nyei aqv. Aeqv, dongh ih zanc naaiv mienh lunx mienh, mbuo deic-bung waac yiem 1975 daaih mv douc naaiv, meih mbuo maiv hiuv taux mbuo mienh nyei gouv, maiv hiuv taux mbuo mienh nyei naanc zingh. Weic haaix diuc mbuo ih hnoi mbuo daaih taux yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie gorngv deix nyei wuov gouv daaih mbuo lauh deix jienv nyei oc. Tov mbuo nyei ziangh hoc muangx jauv oc. Mbuo naaiv loz-hnoi yiem jiex Zong Guoqv deic-bung mbuo maaih hungh. Mbuo maaih hungh liuz naaic mbuo zuqc maaih nyei wuov ndau-douh ndau-touv, mbuo zuqc maaih deic-bung. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo, mbuo naaiv fiuv-fingx mienh hnangv, wuov jiex Zong Guoqv naaic maaih ziex fingx fiuv-fingx mienh, ninh mbuo zutc nyei oc, mv maaih mbuox. Aeqv, zengc mbuo mv fingx mienh naaiv faix fiuv nyei mv baac mbuo taux ninh mbuo doix gauh zaamc maiv mbuo benx zuqc, mbuo zaangc zuqc m'geh mienv ndau, mbuo zaangc zuqc ndau wuov miuc mienv, mbuo mingh dorh naaic mienv daaih tengx mbuo zoux qaqv dengv sic. Zoux gau liuz nor mbuo, ninh mbuo beic fingx mienh naaic, ninh mbuo nyei baeng maanh naaic zitc camv haic. Liuz nor mbuo ziouc nyei wuov, ninh mbuo mborqv suei daaih liuz nor ninh mbuo zorqv daaih, gorngv mbuo mv deix mienh naaiv daix gaax mv gomv ninh mbuo jaax-zinh. Hnangv naaic ninh mbuo oix fungx njiec mbuo njiec ndiev naamh sen betv, betv maanc sen dauh naaiv ninh maaih ndau wuov zingh guaix camv haic, maaih mouz nyungc. Ninh mbuo oix fungx bieqc naaic mingh morh naanc mbuo ih jiex Zong Guoqv, fungx njiec ndiev naamh bung se njiec ndiev Paa^maa deic-bung, njiec ndiev Janx-Laauv bung, njiec Việt Nam deic-bung. Mv deix naaiv zingh guaix naaiv se maaih camv nyungc haic. Liuz lorh naaiv yie gorngv cou nor naaiv zingh guaix naaic maaih ziex nyungc hnangv nda'maauh mbuo gorngv gec naaic weic nyungc. Naaic mbuo bieqc lomc naaic nda'maauh ngaatc mbuo nyei wuov aengx mbuo gengc norqc meix naaic zoux nyungc, mbuo yiem jiex mbong naaic norqc meix naaic lomh mbu'ndoqv mv baac haih ทำลาย duqv mbuo. Mbuo nyei gaeng-zuangx nyanc njang nzengc liuz lorh, mbuo mv maaih hnaangx nyanc, mbuo mv haih tengx duqv doic, mbuo yiem jiex mbong mborqc naaic haaix dauh maaih se haaix dauh duqv nyanc hnangv. Liuz mbuo nyanc jiem yaangh ndoih juqv nor mbuo fu'jueiv naaic ga'sie mun daic fai mienh gox mienh wuov ga'sie mun daic. Hnangv naaic naaic ziex dauh mienh mv maaih singx maengc cuotv yiem lungh ndiev. Mbuo ih hnoi mbuo duqv maengc cuotv yiem lungh ndiev, mbuo nyei ong-taaix naaic gengh maaih banh zeic nongx haic, se haih douc duqv mbuo taux ih jaax jiem. Mbuo bieqc naaic norm sen lingx naaic mangc gaax nda'maauh ngaatc, maaih norqc meix ทำลาย, maaih ndau wuov gaeng aac, mbuo gorngv gaeng-biei, mbuo gec guangc gaeng-biei naaic, gaeng-biei butv daaih nyanc meih mbuo mbiauh naaic yietc norm wuov domh henh douc wanc jienv naaic. Fai mbuo bieqc mingh zaqv diuh goix diuh yienh fiu nyei ndiangx fai, maaih deix mbuo haih daic nzengc yietc biauv mienh, maaih deix mbuo daic nzengc yietc norm nangx mienh yaac maaih. Mv deix jauv nor mbuo gox deix mbuo hiuv haic aqv. Aeqv, dongh lunx wuov deix mbuo mv hiuv. Mbuo lunx wuov deix mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo nyei domh mienh ong-gux nyei ประวัติ loz-hnoi yiem haaix daaih, aeqv, kouv-zingh hnangv nor daaih. Loz-hnoi mbuo mienh naaic juangc fim juangc hnyouv hnamv doic. Mbuo mv maaih bun nzaanx doic, mbuo hnamv doic nyei. Ziex norm gorngv wuov ครอบครัว yietc laangz mienh naaiv zoux juangc norm hnyouv, lomh nzoih tengx doic. Liuz naaic zong guoqv norm ziangh hoc liuz nor zunc mbuo naaic zoux nyungc ga'naaiv. Liuz mbuo liepc norm jiex-sen borngv daaih zunc mbuo faaux mbong faaux mborqc. Mbuo haiz gorngv jiex-sen borngv naaic mbuo laaic longx, m'zeiv sou naaic mv zeiz longx oc. Liepc sou liepc nzaangc daaih zunc meih mbuo faaux mbong faaux mborqc, bun mbuo bieqc ndiev jaax gorngv naamh sen betv maanc sen dauh bun wuov mbuo morh naanc. Nzunc hnoi nor mbuo yiem laamz nyei jauv mbuo yiem gouv jiex ndaangc liuz lorh mbuo caeqv nzaanx mbuo fiem-jei. Liuz dorh jienv taux taaix ih zanc mbuo nyei hnyouv nzaamx, ih zanc naaiv weic haaix nyungc? Weic zuqc loz-hnoi mbuo yiem laamz nyei ziangh hoc naaic, blatc kouv jiex ndaangc liuz lorh mbuo zuqc caeqv nzaanx fim, mbuo mv haih laanh mv nziex mv duqv laanh. Liuz aeqv, ih zanc naaiv deic-bung mbuo borngz jienv njiec naaic 200 lengh hnyangx njiec ndiev Janx-Laauv deic-bung mbuo norm betv maanc sen dauh mbuo borngz tong ndiev ninh mbuo nyei laangz ndiev ninh mbuo mungv, mv baac ninh mbuo ziouc se aengx ki fungx jienv mbuo yiem. Yie 1975 norm hnyangx-daauh, Janx-Laauv, Janx-Wietc^naam deic-bung, Janx-Laauv maaih wuov ndau wuov Suphanuvungx, wuov huaav Janx-Wietc^naam maaih wuov ndau wuov Hu Ji Minh, m'deix naaic se daaih tiuv doz-leiz, yienc doz-leiz daaih ih zanc mbuo mienh yiem njiec taux mungv, mbuo baengh baaix taux Janx maaih leiz gorngv wuov, taux Janx yiem duqv, Janx mv nzorng mbuo ndongc haaix. Mienh gorngv nzorng mv baac ninh mbuo maaih leiz goux jienv wuov. Gorngv haaix dauh ki fungx nor ninh mbuo haih zorqv duqv bieqc loh nyei. Liuz ndau Taiv-Guoqv yaac ninh mbuo gormx dongh norm สมัย ninh gormx maaih wuov dauh wuov hungh wuov, ninh mbuo รัชกาลที่ 9 dauh naaic hnyouv longx tengx taux mbuo gemh hlang. Wuov jiex Zong Guoqv yaac maaih Mao Cai-Dongh, Za'gaiv Huaanx, tiuv lungh ndiev liuz mbuo mienh se daaih yiem duqv jiex lungh ndiev taux ih zanc. Ih hnoi naaiv mbuo taux Meiv Guoqv, yiem Laauh Guoqv, Meiv ndau Wietc^naam Guoqv mv gunv, mbuo maaih sitv njiec taux yiem ndiev dongc zaangc zorpc duqv Janx. Mbuo biaux taux Meiv Guoqv, mbuo gorqv zorpc duqv Janx, aeqv, mv baac mbuo mv maaih dorngx mbuo yiem naaiv Janx laangh qangx. Nzunc hnoi mbuo lorz doic mv buatc aqv. Hnangv naaic ih hnoi yie mbuo se daaih gorngv oix heuc zuangx mienh lomh nzoih dongh hnyouv naaiv mv zeiz yie mbuo ganh zoux duqv benx. Zuqc longc zuangx mienh mbuo zuqc liepc norm gorn daaih bun mienh gorngv mbuo bangc, liepc norm gorn liepc norm baengx, bun nyei mienh haih lorz duqv buatc mbuo. Mienh lunx yaac oix zuqc maaih norm dorngx hiuv duqv gorngv naaic mienh nyei dorngx. Naaiv liuz mbuo se daaih liepc duqv norm gorn-baengx ih zanc naaiv yie mbuo maaiz duqv ndunh ndau jienv maengx, mbuo mienh muoz-doic mv dungx nqemh. Mbuo lomh nzoih gapv jienv hnyouv naaic mv zeiz gorngv naaic yie mbuo nyei. Naaiv yie mbuo maaiz daaih zoux 12 fingx Iu-Mienh nyei. Meih mbuo maaih haaix nyungc nyei wuov cong-mengh, mbuo yaac dorh daaih an naaiv, dorh daaih njaaux. Mbuo maaih m'zing suiv zorc, mbuo zuqc daaih zorc. Mbuo maaih buoz-dauh longx, mbuo gunv daaih zorc cingx daaih nzueic. Gorngv mbuo mv zorc, yie mbuo ganh ninh mbuo zoux mv nzueic, hnangv paatc jienv daaih. Mienh muoz buatc zoux mv nzueic, mienh muoz hemx. Naaic deix naaic mbuo mv korv-iqv hemx yie mbuo. Mbuo maaih banh zeic mbuo daaih mbuox, mbuo daaih njaaux naaic korv-iqv njaaux duqv nyei. Mbuo hnamv longx, mv deix jauv naaiv zoux yie mbuo mv zeiz zoux waaic. Yie mbuo baeng guanh naaiv mv zeiz baeng guanh daaih luv doic, mv zeiz mingh mborqv haaix dauh. Meih mbuo mv horpc hemx yie mbuo, yie mbuo baeng guanh daaih naaiv wuov bun doic tengx doic, mbuo lorz duqv camv, yie mbuo tengx duqv doic camv. Ih hnoi naaiv yie oix heuc mbuo mienh muoz doic duqv haiz liuz yiem go yiem fatv, lomh nzoih oix zuqc dongh hnyouv. Yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv haaix norm dorngx yaac mv gunv, mbuo zuqc liepc norm gorn daaih zoux mbuo mienh nyei gorn, bun mienh bangc. Liuz mbuo se daaih haih nzipc duqv jiex mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic. Gueic-jei leiz-nyeic yaac mv zeiz gorngv mbuo zong-zei hei douh, mbuo gueic-jei leiz-nyeic se gueic-jei leiz-nyeic nyei wuov zong-zei hei douh se zong-zei hei douh. Ih zanc naaiv daaih naaiv, maaih yiemc mienh gorngv naaic ninh mbuo zaangc haaix nyungc ga'naaiv hieh guaiv mienv. Mbuox meih mbuo hiuv, mv zeiz hieh guaiv mienv lorqc. Naaiv loz-hnoi yie yaac mv hiuv dongh haaix dauh. Maybe naaiv mienh gorngv wuov, wuov ndau wuov loz-hnoi mienh gorngv Bienh Gouv koiv tin zeix liepc deic wuov dauh wuov Bienh Gouv Hungh yie yaac mv hiuv. Fai dongh mbuo nyei Bienh Hungh wuov dauh yaac mv hiuv. Naaic mienh gorngv Bienh Hungh naaic maaih i dauh, mbuox meih mbuo mienh muoz doic. Gorngv hnangv loz-hnoi koiv tin zeix liepc deic wuov dauh lorqc. Ih zanc naaiv ninh njiec naaiv, ninh gorngv ninh oix zuqc huaax lungh ndiev, lungh ndiev oix zuqc goiv yienc aqv. Lungh ndiev naaiv haaix waaic mv haih aqv. Mbuo maanc maanh yiem gauh waaic jiex ndaangc aqv. Ninh mbuo oix zuqc goiv lungh ndiev. Ninh mbuo se daaih njiec daaih gorngv wuov, heuc mbuo mienh muoz oix zuqc, mbuo mv fingx mienh blatc doh naanc siem cung hnamv jai gorngv nor oc. Maiv mienh yiem lungh ndiev naaiv yiem njiec ndau naaiv maaih fingx mienh gorngv cuotv sen cuotv borngv dorh daaih zunh maaih faaux lomc naaic mv maaih. Dongh mbuo mv fingx mienh hnangv oc, mbuo jangx longx oc. Mbuo nyei wuov ndau wuov naanc zingh aqv, dongh naaiv mbuo mienh naaiv mienh zunc mbuo faaux mbong faaux mborqc. Ih hnoi mbuo taux naaiv daaih njien-youh, mv maaih haaix dauh zunc mbuo daix. Mbuo lomh nzoih taux naaiv nyic faah ziepc hnyangx, maaih mienh gorqv maaih, maaih mienh butv zoih, maaih mienh mv butv zoih mv baac douc duqv jiex nyei. Ih hnoi aqv, meih mbuo oix zuqc longc mbuo mengh dauh oix nzaamx mbuo mengh dauh, mbuo zaangc horngh cong-mengh wuov deix mbuo hemx mienh wuov, duqv ih hnoi naaiv mbuo zorc aqv. Gorngv mbuo mv zorc liuz naaic, mbuo zuotc gaax yaac mv maaih nyungc cong-mengh daaih, zoux mv cuotv nyungc, nziex mv duqv wuov mbuo สมาคม, nziex mv duqv mbuo wuov mienh maanh aqv, mienh muoz-doic. Gorngv deix naaiv bun mbuo mienh muoz-doic liuz ih hnoi yie tov meih mbuo yiem naaiv mingh baeng guanh, gapv guanh, zoux beiv yietc guanh yietc lueic, bun ninh hnangv loz-hnoi mbuo yiem Zong-Guoqv nor, meih yaac zuqc hnamv yie, zuqc hnamv meih, mbuo mv dungx nzorng doic. Mbuo se daaih haih yiem duqv jiex lungh ndiev mienh muoz-doic. Mbuo mangc gaax wuov deic-bung naaiv mbuo daaih duqv go buatc norqc go, daaih duqv jangv buatc norqc njangv. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih buatc nyei mv deix jauv, lomh nzoih oix zuqc zorc. Gorngv mbuo mv zorc liuz naaic, mv maaih haaix dauh zorc aqv, maiv fingx mienh zorc mbuo aqv. Yie oix laauh lomc mbuo mv dungx hnamv haaix jiex. Yie mbuo maaiz duqv ndau mv baac mbuo nyei ndau, yie mbuo zoux daaih mv zeiz, mbuo gunv zorc. Mbuo zuqc mangc, oix zuqc gorngv, naaiv mv benx nyungc gorngv daaih horpc leiz gorngv, horpc leiz zorc oc mienh muoz-doic. Ih hnoi se tov buang gitv meih mbuo daaih cing gitv nzuonx baengh orn, liuz lomh nzoih dorh mingh jangx hnamv gaax nyei waac naaiv. Mbuo nyei ndortv naanc nyei jauv naaiv se siem fai mv siem, mbuo mv fingx mienh, mbuo aengx zuov jienv haaix zanc bun mienh naaiv ki jienv mbuo mingh fai mbuo zuqc dongh hnyouv daaih jaiv mbuo norm ปัญหา. Lomh nzoih hnamv oc mienh muoz-doic, laengz zingh. Naaic mv baac ndau nungx nyei, naaic yietc zungv mbuo nyei gapv doic nyei jauv horpc doic horpc fim, cingx daaih mbuo dongh domh zuangx, haaix nyungc hnamv daaih dongh domh zuangx mv dongh zuqc jeiv. Mbuo loz-hnoi naaic mbuo mv maaih ziux maiv bov daaih muoz-doic. Mbuo nyei gengh gengh nyei muoz-doic, mbuo maaih dorngx joux baav waac, mbuo yaac nimc win daaih, mbuo ga'qiex daaih dauh bienh nyei jienv zuangx yietc dauh mingh jiex ndoqv, bun gau bun nzaanx. Beiv daaih mbuo ih zanc maaih dauh lorz njiec Zong Guoqv, maaih dauh lorz njiec Việt Nam, maaih dauh lorz njiec Janx-Laauv. Biaux gorngv taux Janx-Taiv, maaih deix lorz Janx-Taiv nyei. Aeqv, taux naaiv daaih mbuo ganh aengx bun nzaanx nzengc hnangv nor. Yie mbuo zorqv daaih hnamv hnangv nor. Liuz se bangc kaux zienh singx, naaiv se yiem naaiv ninh mbuo tin-bing zeiv-soqv liuz buatc liuz mbuo doh naanc daaih, yietv daaih yaac mbuo gengh nzaanx deic-bung faanv lungh lungh ndiev hiuv. Ninh mbuo zienh singx daaih tengx mbuo yaac mv bei. Mbuo duqv uv fing daaih gorngv zuqc mbuo yaac mv hiuv. Mbuo yaac mv buatc mienv, mbuo mv haiz mienv gorngv waac. Janx-Laauv maaih dauh buoz-hin, se haiz mienv gorngv waac mbuox ninh. Yie mbuo Janx-Taiv maaih mbong, maaih dauh mienv gorngv waac mbuox ninh. Aengx taux mbuo naaiv da'faam dauh, mv dauh naaiv, mbuo nyaanh, se daaih gengh gorngv mienv mbuox ninh. Ih zanc naaiv mv zeiz yie mbuo zoux ih hnoi nyei jauv yaac zeiz yiem naaiv mbuo zoux daaih naaiv. Mv zeiz yie mbuo zoux kuh mangc, mv zeiz yie mbuo zoux nzueic, mv zeiz hnangv mbuo zoux daaih แสดง bun mienh camv mangc, zoux daaih kuh muangx, bun mienh mangc wuov deic-bung, mangc nzueic, mangc kuh mangc, mangc kuh muangx wuov mv zeiz. Naaiv yie mbuo zuqc daaih mbuo zienh singx. Ninh ih hnoi ninh gorngv daaih heuc mbuo zuqc haaix zoux yie mbuo haaix zoux. Zoux daaih oix mangc yaac mbuo oix jienv, jienv, maiv jienv yaac mv dungx mangc hnangv nor. Hnoi dauh hnamv duqv taux oix mangc yaac mangc, mv mangc mv dungx gorngv. Naaiv mv zeiz yie mbuo zoux daaih แสดง, mv zeiz zoux แสดง bun mienh mangc zoux kuh mangc, zoux nzueic nyei jauv mv zeiz. Yie mbuo zoux daaih se daan zienh singx ih hnoi mbuo daaih hnangv zoux zuqc hnangv, oix zuqc hoqc hnangv zoux hnangv. Zoux daaih zengx maiv zienh singx jauv, mbuo hnamv taux mbuo nyei zienh zong maiv noic jauv mbuo beu huaang lauh haic aqv. Mbuo hnamv zuqc jiex maac yiem Zong Guoqv biaux taux Guoqv, biaux taux Janx-Laauv, Janx-Laauv biaux taux biauv maengc, biaux taux naaiv deic-bung, hnamv zuqc jiex maac ong-gux yiem-zingh deix nyei. Mbuo hnangv nor winc duqv mbuo yiem-zingh, mbuo cingx daaih oix zuqc longc domh zuangx hnyouv. Yie ganh zueiz yie ganh nyei gorqv yie haih zoux dingc hnoi fu'jueiv mv haih zueiz nyungc, mbuo gorqv mv zoux. Mbuo zuqc gapv zunv zorc daaih yie zoux meih fu'jueiv zuqc daaih mangc. Meih nyei zoux nyei zuqc mingh mangc aqv, se daaih zuqc duqv nyungc, se daaih haih zuqc mingh. Mbuo zoux naaiv se mbuo hnamv taux deix jauv aqv, cingx daaih jiez gorn daaih yiem naaiv 2019 hnyangx, jiex zeix hnyangx naaiv, ninh mbuo Tin-Hungh zunh njiec daaih. Mv baac yie mbuo zuangx mienh gorngv, zuqc hnamv dangh, wangc gaax hnangv nor zoux duqv mingh, hnyouv hnamv maiv daaih zuqc zoux nyei. Jiex daaih liuz, maiv fungc zoux, cingx daaih yiem ndau ninh buatc nqaang buov deix hung, buov nqoi daaih mbuo mangc baac za'gengh zien-zingx hoc nyei. Mbuo zorqv daaih hnamv maaih deix zien deix nyei, dangx maaih deix zien-zingx nyei. Liuz, taux naaiv 2020 naaiv, Bienh Zaangv hnyangx naaiv, mv duqv yie mbuo caangh daaih, cingx daaih bangc kaux mv dauh mbuo nyaanh gorngv njiec dunh njiec daaih. Maaih naaiv ungh hnangv orv laengh nqaamv, ninh wuov Andy caux jienv wuov Wuonh Eix, ninh mbuo gorngv yiem wuov laengz zoux, ziouc zoux cuotv norm dorngx daaih. Cuotv nor daaih yie mbuo za'naaiv buov hung, mv baac haaix maaih lamh kaux nyei. Liuz nor dorngx yaac hepc. Naaiv yie mbuo se mv zeiz gorngv liemh oc. Ih zanc mbuo mbuox mienh mv baac mbuo dingh zepv hnangv, dingh zepv meih mbuo, mbuo gorngv mbuo hnangv mbuo nyei, mv gaengh maaih dorngx lingc dorngx hnangv, dingh zepv naaiv hnangv, zipv jienv ndaangc mbuo zuov daaih hnyouv hnamv jienv zuqc lorz dorngx. Liuz aengx caangh laangh jienv jiex daaih mbuo se buov jienv hung ndaangc. Aengx taux naaiv 2021 naaiv aqv. O, naaiv nyiemc nyiemc hnyangx naaiv mbuo nyei mbuoqc hnyangx aqv. Mbuo benx hnyouv zoux hnyouv mbuo zuqc zoux. Nor cingx daaih caangh laangh cingx daaih aengx zoux daaih bun yietc zungv gorx-youz. Mbuo mbuo yaac za'gengh m'jangc jieqv gorngv bieqc hnyouv yaac daaih za'gengh daaih taux zoux. Liuz dorngx yaac hepc, mv maaih nor naaiv yaac mbuo zoux daaih mbuo yaac mv daan gorngv mbuo nyei biouv zingh zingx zingx mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo zoux duqv norm dorngx daaih liuz mbuo horpc biouv nor lorz mbuo yaac zuqc dorh fu'jueiv wuov deix daaih mangc nyungc, bun mbuo daaih zuonc nyungc, zuqc hoqc deix baav mbuo nyei waac, hoqc deix baav mbuo nyei sanx-nzaangc, mbuo cingx daaih haih mingh duqv. Mbuo nyei waac mv hoqc, mingh hoqc janx liuz yaac daaih mv haih. Mbuo hnamv nzengc juangc aqv, cingx daaih zuqc longc mv dorngx daaih mbuo zuqc yietc zungv tov mbuo jangc zieqv maaih fu'jueiv bun lunx wuov deix loz-hnoi mingh doqc sou, janx nyei zuqc hoqc mv zuqc mbuo mv duqv nyanc zuqc hoqc. Mbuo nyei waac zuqc mangc gaax norm ziangh hoc mbuo gengh kungx dorh dongh wuov daaih gapv zunv doic daaih hoqc deix baav mbuo nyei waac, yie mbuo longc jienv jiex norm dorngx. Ih zanc mbuo liemh nyungc naaiv zuqc liemh nyungc daaih mbuo yietv daaih zuotc mbuo nyei waac, yietc zungv daaih mbuo zuotc mbuo gueic jiex nyei jauv, yietc daaih mbuo tov duqv buangh doic hnyouv longx, mienh gox mienh wuov maiv zoux nyungc. Cingx daaih mbuo cingx daaih caangh laangh nqoi, aengx taux ih hnyangx aqv, 2023 hnyangx, za'gengh nyutc zeiv taux bin aqv, maiv maaih nor, mienh doqc haic mv gaux nongc. Cingx daaih zorqv jienv mbuo banh wuov lunx deix naaiv aengx bieqc hnyouv, wuov tengx qaqv aengx faaux daaih. Faaux daaih liuz, yie mbuo cingx daaih duqv mienh camv dauh deix duqv qaqv daaih liuz, ninh mbuo yaac za'gengh mienh lunx mienh naaic zoux nzungh gengh mbuo beqv nyei oc. Yie mbuo mienh gox mienh naaic gorngv duqv buo hnyangx, yie mbuo mv baac zoux mv duqv. Gorngv maanc maanc dangh maanc mbuo maanc, yie mbuo beqv mbuo za'gengh nyaanh nziex gengh mv siev, gengh maaic njiec daaih zoux. Yie hnoi yie mbuo ndau se maaic duqv dorn ndau daaih, mbuo maaic daaih gaux duqv nyiemz aqv. Liuz nyaanh nzengc aqv, zoux mv mingh. Tov meih mbuo yietc zungv zuangx gorngv zuangx youz, hnamv daaih hnangv nor zoux, mv norm mbuo nyei miuc-dorngh naaiv hnangv nor zoux. Zoux duqv ndau daaih liuz mbuo zuqc zoux haaix nyungc tipv, mbuo zuqc maaih ziex norm biauv. Oix zuqc mbuo zorqv mienh longc mbuo idea, mv zeiz gorngv yie mbuo ganh zoux daaih. Meih mbuo yaac duqv mienh jangc sieqv cuotv hnyouv, mv norm dorngx naaiv horpc zuqc zoux naaiv nyungc jauv. Zoux daaih mbuo zuqc maaih horqc dorngh, mbuo zuqc maaih miuc daaih buov hung, mbuo zuqc maaih dorngx daaih zipv mienv. Naaiv yie gorngv nyei gorngv mengh, zipv mienv nyei jauv aqv. Ih zanc naaiv yie maaih mienh bun torngv taux, hnangv yie gorngv janx waac ni, yie zungv haih mienh waac. Hitv daaih yie haih gorngv mienv waac, yie mienh buov hung naaic gorngv, mbuo daaih zuqc tiuv aqv. Mbuo zuqc zoux jangx maaih norm biauv daaih buov njiec jienv baaih daaih mbuo zoux mienv, zoux cing-jaa, zoux nyungc haih zipv mienv daaih zipv mienv, haih gorngv ziex waac gorngv ziex waac, hnangv gorngv ziex yangh waac. Fu'jueiv m'sieqv dorn maaih zei maaih naanc, meih ganh naaiv hungh bieqc maaih norm nyungc norm nyungc naaiv mbuo zorqv nzoih mbuo bangc mbuo naaiv nzoih daaih yaac nongc yangh waac gorngv duqv. Meih mangc mbuo Tin-Hungh mv baac ninh mbuo gorngv yangh waac. Ninh mbuo bieqc jiem yiem buov hung mv baac gorngv yangh waac. Gorngv duqv mangc daaih mbuo waac yie mv duqv gorngv camv. Ih hnoi daaih kaux mbuo deqv haaix dauh hungh, deqv haaix dauh mienv, mbuo deqv jienv heuc tengx yie. Ih hnoi yie beic jiex nduov naanc maaih ziex benx naanc fai, yie gorngv mangc haaix nyungc haeqv nzunc yie fai, mbuo deqv heuc duqv, mbuo tengx bun mbuo hungh hec, dongh mbuo haih sipv mienv deix aqv. Yie oix zipv, yie oix daix dungz, oix daix jai, yaac zueih mbuo sipv, zueih mbuo nyei loz-hnoi gueic jiex daaih. Yie hnamv daaih lorz nor, mienv mv baac daaih zuqc mbuo gorngv sipv mienv naaic, loz-hnoi mbuo la'bun daaih mbuo, meih zoux meih nyei, yie zoux yie nyei, daaih zuqc dauh mienv. daaih nduqc zuqc zoqc mienh mv baac meih biaa dauh fu'jueiv meih bun nqoi daaih biaa nyungc mingh dieh. Yietc dauh haengh fei dauh faam-cing zoux bun wuov zaangc jaaix haengh fei faam-cing. Meih bun nqoi biaa dauh juqv dauh fu'jueiv meih biaa juqv lomh dieh, biaa juqv dorngh mienh fangx. Mbuo zuqc mingh ih zanc nyei lungh ndiev, mbuo zuqc gapv zunv zorc daaih. Mbuo maaih norm nyungc dengh hietv fangx daaih buov hung, za'gengh heuc baeqc waac heuc. Mbuo maaih norm dorngx daaih haaix dauh zoux mienv zoux, camv-zoih heuc batv gaax guaax dang ni, mbuo douc sai ni, mbuo zuqc gamh maaih norm biauv. Liuz mbuo njormh hmuangx zoux cing-jaa mbuo, cing mingh bieqc heix mbuo, yie oix zipv mienv, yietc zungv gapv zunv naaic zipv duqv nyei. Yie hnamv daaih nor, yiem beiv yangh dongh mbuo mienh horc nyei mienv gorqv zuqc horc, mbuo zuqc mbuonx mbuo gorngv zien horc, zuiv horc, yiem yangh wuov horc. Cingx daaih haih mingh duqv gapv zunv doic camv. Liuz nor, maiv gorngv nyungc gorngv daaih camv nyei, gorngv daaih mv benx longc mienh gox mienh. Yie duqv laengz zingh meih mbuo yietc zungv nyei gox lunx, meih mbuo zoux gong nyei mienh, dengv bieiv nyei mienh. Meih mbuo faaux daaih mbuo cuotv duqv hnyouv, cuotv duqv hnyouv zoih. Naaiv daaih yie mv baac laengz zingh mbuo zoux duqv taux nor liuz, mv baac mbuo caux se mv gaux nor aengx tov ga'hlen wuov deix nyungc bun nyei famv mbuo duqv haiz liuz, haaix dauh maaih hnyouv tengx aqv, cuotv qaqv daaih tengx. Yie maiv hnyouv tengx, yie maaih qaqv, cuotv qaqv daaih tengx. Yie maiv qaqv, yie mingh haaix mingh maaih zinh nyaanh tengx yaac tengx. Liuz tengx mbuo tengx joux waac yie mbuo gorqv nongx. Aeqv, mbuo gorngv mbuo daanh liuz.